Sekretáriu Estadu Floresta husu komunidade sira proteje nafatin ambiente no labele sunu ai-arbiru. Sekretáriu Estadu Floresta Fernandino Vieira husu ba komunidade sira atu labele sunu ai no tesi ai-arbiru, tanba sei fó impaktu ba ambiente no mós ba ema. Tanba ne'e Sekretáriu Estadu Floresta enkoraja nafatin entidades hotu atu proteje no konserva nafatin ambiente. Governante ne'e hateten lia hirak ne'e bainhira jornalista sira konfirma kona-ba komunidade sira kontinua sunu ai-arbiru, maske governu liuhusi Sekretáriu Estadu Floresta koloka ona guarda floresta hodi kontrola atividade sira ne'ebé fó impaktu ba ambiente. Apela ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé mak hanesan iha, katak atividade sunu rai ne'e ne'e atividade ne'ebé la di'ak. Ita bele hasa'e nafatin temperatura ne'ebé mak hanesan aas, hodi bele estraga mós ita-nia saúde, estraga mós ita-nia ambiente, estraga mós ita-nia parte floresta nian. Tanba ne'e mak hanesan aproveita oportunidade ida-ne'e, nu'udar Sekretáriu Estadu Floresta iha Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, apela ba sidadaun hotu-hotu para atu bele kuidadu, proteje no konserva ita-nia área sira ne'ebé mak hanesan iha, liuliu ita-nia fatin sira ne'ebé mak hanesan risku ba sunu rai, hodi nune'e ita-nia rai sira-ne'e sei nafatin matak, hodi nune'e ai-horis sira ne'ebé mak moris labele hetan ameasa husi ita-nia atitude ou hahalok sira ne'ebé mak la iha responsabilidade. Nune'e mós governante ne'e afirma sidadaun sira ne'ebé estraga ambiente sei prosesa tuir lei ne'ebé mak vigora. Lei kondena ita para ita hodi bele responsabiliza. I ita iha lei para atu bele kondena ema sira ne'ebé mak hanesan nafatin sunu rai no mós tesi ai-arbiru tuir sira-nia hakarak. Tuir Kódigu Penál artigu 217 kona-ba flora no fauna, númeru 1, define ema ne'ebé ho grave prejuízu ba meiu ambiente, tesi, sunu, fukit, rekolla ka halo tráfiku ilegál ho flora nia espésie ne'ebé hetan klasifikasaun hanesan ameasada ka ho perigu atu hotu, ka espésie ne'e nia semente, tanba destroi ka altera gravemente nia habitat naturál, sei hetan pena prizaun to'o tinan 3 ka multa. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.